Уус Алдан улууһугар Улуу Кыайыы 70 сылынан Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ кыраайы үөрэтээччи Николай Орлов архыыбыгар олоҕурбут Хоро бастакы Хоро нэһилиэктэрин историятын сырдатар Дойдум Уус Алдан хорото кинигэтин сүрэхтэниитэ буолан ааста. Дойдум Уус Алдан хорото кинигэ бастакы чааһыгар Хоро нэһилиэгин историятын үөрэтээччи, чинчийээччи Николай Орлов Хоро нэһилиэгин Майаҕас Чараҥ бөһүөлэгин дьонун-сэргэтин туһунан суруйан хаалларбыт ахтыылара, хаһыакка бэчээттэппит ыстатыйалара, Национальнай архивтан көрдөөн булбут матырыйааллара уонна дьонтон ылбыт ахтыылара киирдилэр. Бу кинигэни Бастакы Хоро нэһилиэгин бастакы баһылыга аймаҕа Михаил Орлов түмэн сүүрэн-көтөн таһааттарда. Өлөрүгэр миэхэ кэриэһин этэн турар дьиэтигэр кэлбиппэр олох ыҥыран ылан баран миисэһэн хайаан даҕаны билэ баҕа санаабын толороҥҥун тугу Хоро нэһилиэгин историятын туһунан кинигэ тахсыан наада диэн. Бу албан аат кинигэтэ буолбатах, онон туох баар нэһилиэк киһитин барытын хабан, отутус сыллартан саҕалаан күн бүгүнүгэр диэри олорон, үлэлээн-хамсаан ааспыт дьон тыһыынчанан хаартыскалара киллэриллибит. Аймахтар, табаарыстар бары бааллар, урукку үлэһиттэрим бары бааллар. Ол иһин үөрдүм аҕай. Николай Алексеевич олоҕун усталаах туоратыгар төрөөбүт-үөскээбит нэһилиэгин дириҥник уонна кырдьыктаахтык үөрэппит материаллара өссө да элбэх. Диктофоҥҥа устан хаалларбыт үгүс киһи ахтыыта өссө да сурукка киирэ илик. Былыр үйэҕэ суох буолбут дьоннорбут, өбүгэлэрбит, эһэлэрбит, эбэлэрбит кэпсээбит кэпсээннэри бу кассета сытарыттан, ону хаҥардан истэрбититтэн биһиги үөрэбит. Николай Алексеевич чахчы даҕаны инникини өтө көрөр буолан, биир дойдулаахтара үлэлээн-хамсаан, сэрии ыар сылларын туораан, эйэ-дьол туһугар охсуһан ааспыттарын түмэн хаалларбыт баай материалыттан кэлэр кэнчээри ыччаттара көрө-билэ сылдьыахтара. Нария Бочкарева, Григорий Хлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.